Mlada Nada, City Rekords, Davor Marković ne prestaje da intrigira javnost. Ovoga puta odlučio je da svoju publiku i svoje fanove pred novogodišnji praznike obraduje novom pesmom koju je odlučio da ekranizuje. Mi smo bili na licu mesta. Reci nam za početak o čemu govori pesma. Pesma govori o dva drugara koja piju, koje se napijaju, koje su upoznali jednu devojku, u ovom slučaju to je Ana Stević, i zbog nje se napijaju, ali neće da ruše to prijateljstvo, što je jako retko priznati. Da se ne sruši prijateljstvo zbog jedne lepe devojke. Pa u ovom spotu, naravno, moja omiljena glumica Ana Stević već mi je zablisala kod Saše Matića i ovoga puta pravi male spletkice, znači malo je sa Davorom, malo sa njegovim najboljim drugom, a inače njih dvojica se nalaze, da piju kao pravi ortaci i žale se jedan drugome kako imaju neku devojku koja to ih vara i koja je sa nekim drugim, a ne shvati da to ista devojka. Tako da je Ana mala preljubnica i mala opasnica, oto što drži u malim bočicama, verujte mi, Ana ne samo što je otvorena, nego je i prelepa. Ana, ovoga puta si seksi, izazovna i drugačija. Pa trudimo se da svaki put bude nešto novo, a moram da te pitam nešto. Jesi li nekad radila lepše intervju u životu? Ne, sa ženom ne. Uživaš. Znači, kao kod kuće. Trudimo se, kao što sam rekla, svaki put da bude nešto drugačije. Evo opet saradnja sa Dejanom Milićevićem, na moje naravno veliko zadovoljstvo. Prošle godine smo radili Noć u Sibiru, to je bila jedna onako prava ruska zimska bajka, a ove godine je ovako nešto malo više vamp, urbano i moderno. Ajde onako da sumiramo ovu godinu. Po čemu ćeš je pamtiti? Po tome što sam postao ujak, to je prvo. Po tome što je izašao moj CD za City Rekords, po tome što sam radio dva fenomenalna sporta, duet sa Matom, po tome što mi se Raja gostovala u spotu i po tome što si me ti integrisao. Ti si prvi intervju radila sa mnom, u stvari moj prvi intervju si radila sa mnom, da, ti i Jovana, stvari Jovana iz Cvitana programa, tako da vi ste bile talične za moju karijeru koja zaista ide onako uzlaznom putanjom gostovanja preko ovde, fenomenalno. Koji su to tvoji još planovi, eto malo da nam otkriješ za sledeću godinu? Za sledeću godinu planiram da ostanem živ, da uradim još jedan duet, to mi je želja, neću nam otijem s kim, ali tebi ću reći, planiram da se ostvarim kao